Maisaro, lu mah kebangetan banget dah. Lama-lama mana kue apem asli, lu kata palsu. Yang jual lu tonjokin, lu tendangin mukanya. Iya, mending kalau sepatu lu bagus buat tendang. Ya ilah loh. Lah kasihan Maisaro, itu yang lu tendang nenek-nenek. Yang romannya kagak ngelawan, lu apa-apain juga romannya. Iya, ada mah tuh kue apem lu teliti dulu tuh. Ya, itu kue apem bener apa palsu? Iya, lah ternyatanya kue apem asli. Lah kan lu jadi malu sekeluarga, setujuh turunan tuh romannya. Lah kan kesian tuh nenek-nenek lu tendang, lu tonjok, gak ilah lu mah kebangetan banget lu mah. Mentang-mentang ini romannya mentang jagoan lu Maisaro. Gua mah heran banget sama lu Maisaro. Jangan begitu Maisaro. Ingat, hukum akhirat nanti Maisaro. Iya itu aki-aki. Lu kritikin juga romannya kagak ngelawan dia. Iya, roman-romannya gara-gara apem lu sangka palsu kan apem asli. Iya, roman-romannya orang sampai gitu. Ya ilah wah. Au. Pok pok pok.